Pamiarsa, Kabupaten Buleleng sampun sayaga ngamargiang vaksinasi COVID-19 tahap kapertama. Vaksinasi puniki karencanayang kakawitin ring tanggal 27 rahinane mangkin. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Sekda Buleleng Gede Suyasa. Manut Suyasa, Buleleng ngamolihang jatah vaksin COVID-19 kantos 7.040.000 vial. Samian vaksin inucap kaambil langsung olih Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng, ka genah panyimpanan vaksin duén Pemerintah Provinsi Bali ring tanggal 26 Januari warsa 2021 rahinane dibi. Suyasa maosang, yening vaksin kabakta nuju Buleleng, sampun nganutin prosedur tur kakawal olih kepolisian. Vaksin puniki taler kasimpen depo farmasi Dinas Kesehatan Buleleng antuk selanturnyane kawedar ring puskesmas-puskesmas. Nanti vaksin akan disimpan di depo farmasi, di Serma Karma, 4.000 vial. Nah, sisanya akan disebar ke puskesmas atau fasilitas kesehatan yang memiliki cold chain. Ya. Bagi yang tidak punya, jadi tidak bisa ngambil. Makanya 4.000 itu ditaruh di depo. Ya, tanggal 27 pada saat pelaksanaannya, itu kalau di puskesmas sudah bisa langsung melaksanakan vaksinasi sesuai dengan, apa, protap. Lalu untuk yang di rumah sakit, karena ndak punya cold chain, maka dia akan mengambil di pagi hari sebelum vaksin di depo. Pamargin vaksinasi taler kapertama ring tanggal 27 Januari rahinane mangkin ring puskesmas pacang langsung kalaksanayang anutin protap. Nanging rumah sakit utawi fasilitas kesehatan sane nglaksanayang vaksinasi nenten madue cold chain, pacang ngambil vaksin ring depo farmasi ring galah semeng antuk pabuat vaksinasi. Komang Yuda, Bali TV.